السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aytma suytma, tarḥab zzay-wem ɣar ij vidéo jdid. Vidéo n nhar-a, in ca Llah, ad yiri ij lfikra x ubrid-a iteggen, abrid-a n Ssaḥili umi tjeddad ɛawed zi jdid. Yeɛni, amec tuɣa kin teẓrim, amec tuɣa tessnem, niɣ tuɣa ǧǧa ca n lexbar. Abrid-a taqriban a t-ɛedren zi Qarya ar umi as-qqaren Rmuyiya. In ca Llah nhar-a negg ij n ljawla ssanita, amec nessen aytmatneɣ iǧǧan muqbilin ad aggḥen, ad sɛeddun da lɛuṭla lixwan. In ca Llah ad asen-nesqarb lfikra n ubrid-a, mani iwweḍ yeɛni di lxedmet-nnes, imucan niɣ nnuqaṭ i d-iǧǧa iqseḥ cwayt. In ca Llah d wa d lhadaf zi vidéo-ya. Minzi abrid-a lixwan, tessnem illa aṭas n yaytmatneɣ i t-itkeṭṭaren, sawaء inni d-itraggwaḥen, yeɛni zeddɣen jjihet n Ben Ṭeyyeb, amec as-qqaren Temsaman, muhim imucan-nni marra, Bni Buɛeyyac, xaṣṣatan inni d-iɛeddun, yeɛni d-itekken Rmuyiya n Blinṣar, amma d-itekken Rmuyiya n Lḥusima, fa yeɛni abrid jjihet-nni aqeṭɛa d amenni, mamec ki di txezza. Is rebɛaḍ nnuqaṭ, cnu mcina qawma lixwan tuɣa ikmer, tuɣa ggin rqenḍat. Ɛawden-as ttejdid i rqenḍat tekmer. U yeɛni, xu, lḥemdulillah, qa bdan dayes. Muhim, in ca Llah, kidi neggem ij ljawla, kidi texzam, yeɛni, lajwa. Ḥetta abrid-a, ɣas ij n lmakana-nnes, mayemmi? Liannahu yesfekkar-d ljaliya-nneɣ iǧǧan di Urupa, i aytmatneɣ, aktar xmi traḥen lixwan ɣar playa, ɣar rebḥar. Yeɛni qasem-nni d jjihet-a marra d rebḥar icnan, rebḥar iṣebḥen, aqa-t jjihet-a Buyafa, Ccaɛbi, mca ar Lḥusima. Ha qawma lixwan, ha qawma ssanita ɛad taɣza mamec ki di twaram. Ḥetta kamira tneggez marra, ssaqa wa teɛdiren ɛad cakka. Aya rond-point-a danita ɣa, mamec ki di twaram ɣa iɛelleḍ. Wissen tamma, aqa. U ḥetta ttecwir a lixwan ksim-as ḥada, aqa. Ca marra tiri yeggwa bnadem ak ubrid ammu. Qa tennayet-nnes, ad yaf yeɛni ttecwir di brid, taf di ij n ubrid, qeḍɛen abrid-ina ɣiri, tejjan ɣa abrid-a, yeɛni, ggwan dayes iwdan, ṭaḥent-as tnayen n ṭumubilat. Idan, linsan ixeṣṣ ad iksi ḥada. Zi pompa n Bujidat ar dawra lixwan, yeɛni, abrid, mamec ki di txezzam, ḥaliyan itban-d iṣbeḥ. Yeɛni, mamec ki di twaram, abrid ila ḥedd ssaɛa qa mliḥ. Illa cwayt mamec d awem-nniɣ ɣa rond-point-nni iskaɛaden ɣa iɛellaten, waxxa ij n ḥajet basiṭa dinni wa. Abrid-a qas-nni a lixwan, maɛlik netmenna in ca Llah ad as-yiri ttejdid ikmer, zi ssa ar Lḥusima, liannahu ixeṣṣ-as cwayt u ad ifaq, ma ɣa lla. Mara faqen tammu tnayen ibriden ttawin, tnayen ttarran, yeɛni taf ij n ḥajet ɛajib. U dinni ttarix, tuɣa ttarix-nni yemken ad ikemmel 2025, ak Rmuyiya taqriban, s uyenni, ḥetta lacɣal-nnes a lixwan, wa ǧi bu ca lacɣal tsemma di ccan n ssurɛa, xeddmen s ij n, yeɛni s ij n lbuṭ, izemma-tni. Mamec d awem-nniɣ, abrid-a qa ixeddem aṭas, itawi ɣa Budinar, itawi ɣa Bni Buɛeyyac, Imzuɛen, itawi ɣa Ben Ṭeyyeb, itawi ɣa, yeɛni abrid-a xaṣṣatan i aytmatneɣ i d-itqessan Blinṣar, ixeddem aṭas deg unebdu, niɣ xmi tiri lɛuṭla ṣṣayfiya, i aytmatneɣ ljaliya tɛicen da lixwan ɣa iɛellaten, mamec ki twaram abrid ssanita, ɣas iɛellaten, Baggwar, ɣa Baggwar, abrid ma ca Llah ssaqet ila ḥedd ssaɛa, zgaɛd cwayt zzajna. Abrid ssa ma ca Llah mamec twaram. U asemmiḍ a lixwan. Subḥan Llah, azɣenɣan, bda asemmiḍ. U, yeɛni, ak usemmiḍ-a staɣellen, ta testaɣellen ssa ɣar zdat, maci lmuckil, ɛawed wa ǧi bu da ɣa iggen, tuɣa ɣa iggen ij lmeɛmel xaṣ, lmeɛmel. Ṭṭaqa rriḥiya. Aywa, lmeɛmel, walakin wa teggen bu, tuɣa tɣir-aya deg, maɛlik i ɣa iggen ṭṭaqa rriḥiya da. Aya mec anwa itbeddi s usemmiḍ. Ad ggen, wa. Maɛlik i ɣa iggen danita. Mec anwa mec d-ggin x idurar-nni n Tiṭwan. Neɣ neccin, ha qawma lixwan mec d awem-nniɣ s leɛqel. Teẓrim, ha qawma da niweḍ. Twaram ibriden da mec igga ccɣel. Ha qawma, yeɛni, nnuqaṭ-nni tuɣa xeṣṣ ad awem-iniɣ tsemma bnadem ad iksi cwayt lḥadar. Mec d awem-nniɣ a lixwan, qa da ḥetta abrid autoroute qa teggen-t-id. Zi manis dayenni da baba? Jjihet-a, Muyi, wa ḥeqqa, wa. Muyi, ad iffeɣ ɣar Muyi wenni. Ad iffeɣ ɣar Muyi. Mec inna lwalid, inna ad iffeɣ ɣar Muyi, abrid-nni n l'autoroute, mara ɣaneɣ ṣṣeḥ, mara negga lɣalaṭ, nic. Abrid n ssikka lḥadid. Wa, ḥeqqa, الإخوة, mec tuɣa meqqar. Nnuqaṭ-a tina marra. Ktar ya mara ḥedd yus-d zi ǧiret, bnadem ixeṣṣ ad iksi lḥiṭa u lḥadar. Mec daɣ inna lwalid, nec abrid qa iteffeɣ-d wah nican ɣar Muyi. U din ḥetta ya ssikka lḥadid, abrid n macina ɛawed, iteffeɣ-d ɣar Muyi. Wa, in ca Llah, netmenna lmacariɛ-a tsemma ad ucent ij n nnatija. Mara akka nsemma, ad ucent ij n nnatija i lminṭaqa-ya tanita, ad yiri ccabab, in ca Llah, ad xedmen ɛawed dayes, ma ɣa lla. Maɛlic, ad neṣber. Wa, ibrid n tekkes lɛuzla, ṣaḥiḥ. U mec d awem-nniɣ, yeɛni, ad ucen ij n, yeɛni, beɛda ma ɣa xedmen ccabab, beɛda, in ca Llah. Ccabab n lmenṭaqa, mara ufin mani ɣa xedmen ij n lḥajet taṣebḥant. Qqimen ɣa plakat uḥuri, الإخوان, x ibriden, ttwasnuzan jdid marra, wa d imucan snuzan dayes iḥuriyen. Kulci yeɛdu, bac neqqar xeṣṣ bnadem ɣa cwiya n ttasiɛ n lxaṭer waha, u fi laxir iɛeddu kulci. Nneḍ-d rɛid, tɣuyi teqḍa, mec nenna, bnadem ad t-igg ṣṣbeḥ waha. Netwaṣal akiwem, الإخوان, ḥeqqa, mec d awem-nniɣ, netwaṣal akiwem di ljula, ḥeqqa, imucan-a danitati qaɛ liṣlaḥ, yeɛni, mawjud, mec kidi twaram. Qa yemken abrid, imucan, الإخوان, imucan qa deg qnaḍat imeẓyanin, mamec neẓra ak abrid qarya, yeɛni marra semɣan dayes di lqnaḍa, yemken ḥetta ta, mamec da d-itban ɛla ḥsab lacɣal, ida yemken ad dayes semɣan. Taḥiyya ṣḥab Ayt Sidar, ljamaɛa n Bni Sidar. Aqqa-wem, الإخوان, ɛawed dayes منحرف الطرق. Ktar ya iqseḥ cwiya da, xmi tiri ǧirt, qaɛ s wass bnadem, yeɛni, twara ad iksi lḥadar, nsemma ǧirt iqseḥ cwiya. Muxxaran, الإخوان, ǧirt qarya, negga ij n uḥessenni, armi nufa ij ṭumubil tcuqella tagg ij n qenḍat ǧirt. Teqqim din, ssid-nni yuya yesmeḥ di ṭumubil-nni, ijj-it din. Zid, neṣbeḥ ɛawed ij umar nneɣnit, aqqa-wem abrid, الإخوان, mec kidi twaram. Mani issufeɣ wa baba? Issufeɣ jat Kebdani. Kebdani, wa Kebdani, wa. Wa nit Kebdani, numéro 7, Bni Sidar. Numéro 5, marra imucan itekkes. Aywa, ma d jdid? Jdid. Aywa, abrid-nni d jdid, الإخوان. Mec kidi teẓrim. Lmuhim, mec d awem-nniɣ, yeɛni, linsan lḥadar ad yiri ǧirt, xaṣṣatan aytmatneɣ i ɣa iɛekfen s ǧirt. Xedmen ɣa iksi lḥadar, yeɛni, i ibriden-a. Mec d awem-nniɣ, الإخوان, ḥetta ddarak marra ya nufi din igga ij n lḥadita, ineqreb s din s ij n ṭumubil, ɣa weḥd-s s ṭumubil ɛad n ddarak. الإخوان، qa kulci yuzeɣ, mec twaram, ḥetta ccjar, الإخوان. Msakinat, للأسف، المياه والغابات، المياه والغابة، wa s-tgir ddwa. D rebɛa n ccjar, الإخوان, uzɣent, ɛcant, uḍant weḥd-sent. Aqqa mec nwa mara sekneɣ s kamira ssaya. Mmutinin marra, subḥan Llah, xmi ticca ubeɛɛuc, beddrent marra tsemma couleur-nsent. Yuqeɛ-as taqriban mamec yuqeɛ i thenǧect, kif kif. Aqqa-wem, الإخوان, abrid mani yiweḍ, ṣṣaraḥa, qa xucca ɛam zeg wamu ad wa tekkiɣ ssa, taqriban. Yeɛni mliḥ, rebɛa din, amcan-a jjit taqa, kulci dayes laṭac. Zeɛma ṣṣaraḥa, ij n lḥajet taṣebḥant. Bkul ṣṣaraḥa, abrid-a mara isiɣ yamu. Tmenniɣ d ccedwa, tsemma, الأمنية-inu هو أنه ad isiɣ i hnayen ibriden ṭaḥ Tasent ar Lḥusima, abɛed ɛla laqal. Amma mara tɛeqrem, ini tuɣa kidi ɛeqren x umezwaǧ, tuɣa ṣewwaɣ iyam-nni mi nruḥ Tiṭwan, ini rebɛa d imucan, الإخوان, uḍan-d, tsemma, yuḍa uẓru, yuḍa abrid-nni bɛad rjit-nni ɣiri. Tsemma, subḥan Llah, rejruf-nni ggwan. Mamec kidi teẓẓarem, الإخوان, aqqa, تبارك الله. Aqqa ɛawed di ij n lmunḥaraf ɛawed, amcan-a qa ɛad xeddmen dayes. Wara, wa nuḍa-d ccjar f jjit-a. Mamec kidi twaram da. Yeɛni, qa ɛad xeddmen danita. Mec d awem-nniɣ, xaṣṣatan الإخوان i d-itrewwaḥen, netrekkez x nnuqṭa, الإخوان i d-itrewwaḥen zi ǧiret. Yeɛni, nihni ɣa iksin lḥiṭa u lḥadar danitati. Aqqa, mamec twaram. Ḥemd ma ikmer a lixwan, tbarek Allah. Même qa smeɣɣaren g ubrid, maca diri abrid, yeɛni, cnu même d-nusa rxu ɛad tawric. Tsemma tnayen ttawin, tnayen ṭumubilat traḥen, tnayen tasen di ttaqa. Mec twaram, mec kidi txezzam. Aɣlabiya ruḥ ad ɛiyden, zzin da kulci qa tɛiyden a lixwan. Walu ḥseb x ij n 15 yum niɣ kter. Lickal dinni huwa tsemma dasen ak lɛuṭla, lixwan iǧǧan di Urupa. Tsemma qseḥ, muhim. In ca Allah kulci ad yiri mliḥ, maɛlic. Ad neṣbar waha bac ad naf ij n nnatija in ca Allah taṣebḥant. D wayen ntmenna. Ktar ibriden a lixwan, ibriden qa mec tessnem, yeɛni, tfekken, ɛamud lfiqari n ddula, bikul ṣaraḥa. Nihni d lɛuruq. Ccarayin n ddula. Ṣaḥiḥ. Ḥetta listitmarat lajnabiya tirin s ibriden, wani lbinya ttḥtiya, wani ij n ḥaja. Zeɛma ad d-asen ad ggen listitmar. Ṣaḥiḥ. Cnu iciniyen dɣi yasen da ɣar Lmeɣrib, in ca Allah, mec qqaren. Ad sxedmen ccarika-nsen f Rrif, tuɣa taqdimt, ad tḥewwlen ɣar lmaɛadin iǧǧan tamina, qa d ca n uẓru yeɣra, iqqan nihni. Ad as-ggen bitariyat, ad as-ggen aṭas n lmasayil i ɣa yiwḍen nnatayij-nsen. U taniyen, ad ggen ij n lmecruɛ n ṭṭaqa rriḥiya. Iqqan, lianna lmenṭaqa n iqlim Nnaḍur meɛrufa s usemmiḍ. Maca winat, lmeṣneɛ-nni ad iṣenneɛ. Ad iṣenneɛ, ad iɛekkeb. Muḥarrem ad iɛekkeb da. Ad iɛekkeb da. Mliḥ, mliḥ, in ca Allah. Ḥetta lbaraj tuɣa yetkriyan, tfawt. Yenqes. Yenqes aṭas, wa ɣar huwa, ṣaḥiḥ, min naḥiya ljafaf, txelq tfekkar ddula. Nican, qa testethmar di lmidan bac. Ɛam ikmer beɛda iruḥ marra d asemmiḍ. Cin ɣaneɣ asemmiḍ lminṭaqa ya lixwan, bikul ṣaraḥa. In ca Allah hadi lfikra ya ad tṭebbeq di l'arḍ lwaqiɛ, ad ɛekkben aqawm, mec twara ɣaneɣ idurar, même wa zis nestafid. Ad ɛekkben, yeɛni, ṭṭaqa rriḥiya x idurar marra, waxxa aman waris, kaɛ cwayt kazin. Wa d manaya a lixwan, mec kidi twaram. Aqawm abrid, ssaɛa u d-nṭaleq, tnayen ttawin, tnayen ttasent. Mec kidi twaram. Aqawm a lixwan, takkuḍ ɣar Qendart, ɣar Qendart, tbarek Allah, iteggen da, mec kidi twaram. Ma ca Allah, yeɛni, ij n Qendart, ad issemɣan, mec kidi twaram, ha. Bikul ṣaraḥa, ggin-as ij n lxedmt i Lqendart, ha. D wa d iɣzan caḍni? La, mazal. La. Tura, Bni Sidan. Xnni ra d iɣzar iḥemmer aṭas. D uqrib. Ni lmuckil. Muhim, qa ggin. Muhim, muhim, beɛda wa d lhadaf, ssemɣaren abrid beɛda. Walakin yeɛni, qa xu lmuckil, aywa, ggint ɣa bac tsemma abrid ad imɣar. Ṣaḥiḥ, qa buḍa ad yas unẓar, buḍa rḥal ad inneqreb. Ṣaḥiḥ. Aqawm a lixwan, mamec kidi txezzam, mamec ntkemmar lajwa, mamec ntkemmar abrid, ljawla tanita. Ikenni, in ca Allah, yeɛni, linsan ad ikkes ij lfikra x min itewqiɛen deg ubrid-a wanitati. Tkemmar akkum ljawla a lixwan, mec kidi twaram, yeɛni, ssaqi abrid ɛawed itawi tara tnayen, ssiha kadalik, d wa amu ɣa yaḥ, in ca Allah, ccɣer. Mec kidi twaram a lixwan, mi anẓar walu, aqawm, kulci yuzeɣ. Niɣ baba, mec anar bda yamu hegga tmurt-nni. Amu hegga wa d lfilaḥa, in ca Allah. Mec x lfilaḥa, tsemma hamma ta yamu teǧǧa, tura zuz. Tsenṣar as lqac. Jemɛu ucar, astiri, lianna ɣaneɣ nnuxbawiyin di lfilaḥa bac ad saqan man nnuɛ n lfilaḥa da ɣa yirin. Ad ksin tturba, ad ggen laboratoire, ad xzaren acjar lmuthmira ɣa yewcen intaj. Lmuhim, ayen nniḍen. Ayen nniḍen. Ɣaneɣ mazal ɛad ij n ttekwin lmihani, qa ɛaṣem jdid, qa In ca Allah ad naweḍ, in ca Allah. Ad yiri ij n nnuɛ n lkafa'at, imḥḍan, ɣaneɣ ij lɛadad imḥḍan, in ca Allah. جميع التخصصات di lmidan-nni, lmuhim i ɣa yaɛzem, إن شاء الله, netta d ddula, خاصة ccabab n lmenṭaqa i ɣa ixedmen. إن شاء الله. Xas nrekkez aṭṭas, lianna neccin ccabab di جميع المناطق n Lmeɣrib, ggin-asen ccarikat, fabrikat, neccin ayen lmuhim ɣarneɣ, lmuhim ixeṣṣ ad xedmen lbab n lmenṭaqa, Nnaḍur d Lḥusima. إن شاء الله. Ixeṣṣ ad nrekkez aṭṭas. Lmenṭaqa-ya, ṣḥab Lḥusima, Miḍar, Ben Ṭeyyeb, Lkebdani, marra المناطق المجاورة, lmuhim ad xedmen. إن شاء الله. إن شاء الله. تأسيس السلطات المحلية، المجتمع المدني، جميع الجمعيات، النقابات، الأحزاب، ad bedden ak ccabab. إن شاء الله. Lianna qa ḍayɛin i ǧǧan. إن شاء الله. نتمنى الوالدين عين الاعتبار. Lianna bac wa yetweqqiɛ zi ssulṭat nihni ɣa yeggen, ɣa yeggen lxedmet-nsen. إن شاء الله. Wamma qa niweḍ ɣar ddarak rxu, ad nesbedd a lixwan, ɣa nɛdu ddarak bac ad nkemmel ljula-nneɣ x ubrid-a wani. Ad nkemmel akkum a lixwan ljula, إن شاء الله, nhar-a ljula-ya tesfekkar i kenniw s abrid-a ktar. Numi tuɣa teɛjib rebḥar n Buyafa, teɛjib-asen zzit n cceɛbi, Nqarat. Ḥeqqen rebḥar-nni ṣafi sala a lixwan, liannahu dinni rmuyi, إن شاء الله rmuyi, mamec nenna, ad iwc ij nnatija i lminṭaqa taṣebḥant, إن شاء الله. D wa d lamal i ɣarneɣ. Waxxa rebḥar ɣarneɣ rebḥurat, min ikca Ṛebbi d playat ssa, maɛlic. Mara iruḥ Buyafa, Nqarat, niɣ iruḥ, maɛlic, muhim, neccin narezzu nnatija tsemma di أرض الواقع, nnatija ɣa yirin i lmenṭaqa, ad ntekmer mamec netmenna a lixwan. Wa haqqawem abrid qa txezzam kina, إن شاء الله الإصلاحات مستمرة. Yeɛni abrid iṣbeḥ, haqqawem mec kidi twaram, tnayen ṭṭaḥen ibriden, tnayen ttasen-d. Yeɛni ij n ḥajet teṣbeḥ s waṭṭas. U d manaya i netmenna, annahu marra ad yiri manaya, إن شاء الله, i lminṭaqa iṣbeḥ. Min danit a baba, min ssa tura ixeṣṣ kan? Lmeɛmel-nni teg icinwiyen. D wa d ɣa yiri lmeɛmel-nni. إن شاء الله, lmenṭaqa n Rrif, qa kumasan dayes, إن شاء الله. Haqqawem a lixwan mec twaram. Bnan, mamec qa ikku ɣar rmuyi ssa. Muhim, إن شاء الله. Lmenṭaqa win lmaɛamil-nni, qa teggent niqac, mani bnan, إن شاء الله. Dinni ɣa yiri kulci. Muhim a lixwan, ini d ɣa iɛdun ssa drus x ubrid issadafen ɣar rmuyi, ad asen-d-iban, yeɛni, mec d as-qqaren, lmeṣneɛ-nni, niɣ lmeɛmel-nni, qa xeddmen dayes. Haqqawem dihanit, ibec cwayt. Muhim, ddexla-nnes ad tẓam kidi rxu. Da ɣa Wancaḍ. Xer Qenḍat Ncaḍ. Ɣa xer Qenḍat Ncaḍ a lixwan, dinni teggen, dinni ǧǧan beɛda lmeɛmel-nni dinni ɣa yiri, إن شاء الله. U ssa yiri ḥetta ubrid-nni autoroute ɣa yeffɣen ɣar Tesḍuḍin, ad yeffeɣ ɣar Garsif. Ad yiri d autoroute d ijj. Ad yeqqen da daɣ Ucana. Ɣar Ucana, wa. Ɛla ḥsab zeɛma rmuyi. Ɛla ḥsab rmuyi, dayes abrid macina, dayes kulci. إن شاء الله خير، نتمنى الخير. Tif marra leḥwayeǧ d-itasen si Uṛupa, matalan, tuɣa din win lmina Ṭanja lmutawassiṭ, tuɣa yesteqṭeb lɛadad n lbawaxir, حمل الثقال، جميع الأشكال. Xtu ɣa d-as daɣ Nnaḍur, إن شاء الله, d wa ɣa yeksin cwiya d ifaq. Haqqawem a lixwan, like stcina ɛad. Haqqawem mec kidi twaram. Mec twaram, yeɛni, hadi lḥirasa ɣa ɣwaḍ. Haqqawem ssa teḥṭaḥ-aya marra nihni tiḥfan dani tama mec twaram, u da إن شاء الله i ɣa yewqeɛ. إن شاء الله da ɣa yiri lmecruɛ-nni. Mamec nenna إن شاء الله, yeɛni, ad yiri ij lmecruɛ zzis testafed lminṭaqa am tekmer, wa neqqar bu amcan, amcan. إن شاء الله lminṭaqa tekmer, zzis testafed a lixwan. Sima ɣar Nnaḍur. Wa, marra aytmaten, ɣar Ṭanja. Lminṭaqa n Rrif tekmer. Ṭanja ɣas lmanaṭiq ṣṣinaɛiya. إن شاء الله. Nnaḍur wa ɣar lminṭaqa ṣṣinaɛiya, ɣa yeksin ij lɛadad uxeddam wa yeǧǧiqa. Ɣar nisbawiya qalila, lminṭaqa n ṣṣinaɛa di Serwan, wa tɛeddu 60, 70 ɛamil, yeksi ij ɛad qlil. Ḥetta lmaɛamil n Nnaḍur nhar-a beddel. Min ssabab-nsen d lazma. Wagina ad kcen rruxas n lbina. Lianna ddula ɣas d istitmarat di lɛumran, d win Ictmin u tanɛdu ddarak-nni, ma min yeɛni, wa. Ictmi d a baba ssabab amezwaru zi bellɛen, wa kcen rruxas n lbina. Lbina. Wa d lɛumran. Lɛumran, tsemma netta di tcetki, qqar-as qa ɣar ij lɛadad n tmuwaḍ, ɣar ij lɛadad lbartmunat, tinni ɣa yemmenzen d amezwar. Din iwdan ɣasen ad jehzen, ad ggen tejzi'a, ugin-asen ad sujjen rruxs. Qqaren-as ḥama nfekk tamwaḍt n lɛumran. U tamwaḍt n lɛumran, neɣ tudrin n lɛumran, melmi ɣa fekken tɛemmas. Ɣasen tudrin maci ɣasen lbiniya ṣḥiḥa. Marra xwant. Wa ǧint di lmustawa. Aw neccin ɣaneɣ lmuckil cwayt. Ma rebɛaḍ ɛla ḥsab l'appartement. Cnu ssakan lijtimaɛi, wa nzemmar ad nezdeɣ neccin. Ṭabiɛat, cnu ɣa nɣedda. U lfikra-ya almun di tudrin iǧǧan ijtimaɛiyin. Muhim, ij nnuqṭa lixwan, a baba semḥ-ayi. Wa ṣafi, ar da itbedda ubrid-nni a lixwan, taqriban ar rmuyi waha. Itbedda, ssaqi ɣa Lḥusima. In ca Llah qa ad ndur a lixwan. In ca Llah ad nbedd ad nẓar min da teggen. U lxitam in ca Llah ad yiri ssa zeg umcan-a, mec twaram. Mec tennid a baba, neccin wa ɣaneɣ bu lfikra n ssinyal, neccin wa ɣaneɣ bu lfikra n win mec as-qqaren. Wa ɣaneɣ bu lfikra n ssakan lijtimaɛi. Wa ɣaneɣ bu azman mu. Ṣaḥiḥ. Dinna kur ijjen mamec itɛic. Ṣaḥiḥ. Muhim, wa nteqqer ijj x wenneɣni, wa ntedz ij tazeqqa ijj x wenneɣni, tarrawt wa d-tis, tawmat di tudrin ad as-nɛad di appartement, ki. Daɣ in ca Llah ssa ɣa yiri ij lxitam. In ca Llah taf ljawla-nni teɛjeb-awem, teẓrim, yeɛni, mec as-qqaren, abrid mani yiweḍ, yeɛni mani tessiweḍ ccarika in ca Llah. Ǧan ur s-d-ssani da, da lxitam. Mani da tessmin da tṣennaɛen. Ɣac kabli-nni, kabli yiweḍ-d a lixwan, Allah yester. Ɣza, kabli yiweḍ-d. Ntmenna zi wi yeǧǧan nkellef g umcan-a. Yeɛni, ad ḥadren amcan-a. Ixwan, danita ti. Mec daɣ amcan-a, idara tabiɛ iqlim Driwec i tɣarruba-yin i di twaram, yeɛni ṣṣid ttaqlidi iserman. Lidara waha tani. Tactu ɣir ica lmecruɛ ca n lqahwa-nni, walakin iffeɣ di lidara waha. U tmanya lixwan, jwicna, ma ca Llah, waxxa cwayna rriḥ, walakin aɛwin reḥmu qa yebda g unebdu. U ntmenna-yawem in ca Llah ad tarewwḥem a lixwan, ad tesseɛdum ijjen, mec as-qqaren, ij lɛuṭla taṣebḥant ak lɛailat-nwem, ak leḥbab-nwem. In ca Llah xas tɛeqrem, mec neqqar bda linsan ad issuseɛ cwiṭ lxaḍar-nnes. U ad tafem rɛeks di tessnem-nni di rebɛaḍ n leḥwayeǧ di tmurt-nneɣ, tamurt-nneɣ, mara wa d ismanayen-nni. Tessnem illa wa tesɛeddu bu lɛuṭla. Yeɛni lkamal wa da yeǧǧi ca, lkamal illa ḥeqqan. Walakin rebɛaḍ n leḥwayeǧ tsemma ɛadi ad is-tafem ṣṣuɛubat, matalan. Lmuhim, tessuseɛ lxaḍar-nwem, tesseɛdum lɛuṭla in ca Llah taṣebḥant. Ttmenniɣ in ca Llah lixwan ljawla-ya teɛjeb-awem. Texsam kima lajwa n tmurt-nneɣ i tuɣa yeǧǧa nnhar-a. In ca Llah vidéo ad awem-yeɛjeb. Kalɛada tcekkreɣ-ken i waṭas a lixwan, ttɛaliq, ddɛem-nwen, kenwi iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Cukran. Zibu.